tātou tāpua'i I le atua. E alofa muti vale ma alofa fua mai le ali. E tele ngese lo na toa sa, a e tele lo na alofa. E le ao ai mai pia lava ia. E le wha moe fo lo na toa sa e wha avavau. E le I whaia e ia I tātou e tusa ma tātou o ngasana. E le I taui mai foi o ia I tātou e tusa ma tātou a mio leanga. O wai pei o na māua lunga le langi le alo langi. E whapea lava o na whama mau e ia I tātou a tātou soli tū lafon. E whapei o na alofa muti vale o le tamā I lana whanau. E whapea lava o na alofa muti vale o le alii. I e mātatau I a te ia. Se o tātou te tāno. Le atua e wha mawhanawhananga ma le wha moe tū mau o le tangata ola. Ao mātou whasifo atu I o luma ma lau whanau tāpua'i umanei. Ua mātou te tālo lava. Se e manawa mai mo I mātou a nganga pa I ai lo mana lofa. Mātou te tui nā tuai le tāpua'iga wha maoni mai o mātou loto. Te E.F.K.A.S mai e te teitai le nei sauninga I o na vaenga te itasi. Ia mamalu la ua fio I le Gāluega a whaia I le tangata whātuatua. Ua mātou wala ua tu lava. E ala ia Iesu ke risolo mātou ali I whaola le te talo. Amen. Tātou vi atu I le atua I lona vi inga I lua se lau whas funu ma le wha. Lua se lau whas furu whale pesi.
o le Faitauina o le tusi po ia. Tusi whilwhilia o le neiva i sa o maua lea le tusi o Kenese i lona mtaupu e lua sifunu ma le 5. A mata upu Faitauina ma i le foi upu e sifunu ma le 1 e o atu i le lua sifunu ma le 4. Tusi whilwhilia o le nei e sa ma i le tusi Faitau aso. Kenese e lua sifunu 5 foi upu e sifunu ma le 1 e o atu i le lua sifunu ma le 4. Whaafonga maia i le awhionga pa ia a le atua. O le ngafa fo i le nei o Isaako, ne atalii o apera amo. Na whanaua e apera amo o Isaako. Sa whanga fulu o tausanga o Isaako ina o whai mana wā o rev.elder le awhina o Petueli. O le suria mai patana rama. O le tua whine foi o ia o la pana le suria. Ua whātonga atu Isaako i le lii mo lana wā. O wā ua pā o ia. Ua whaafafonga foi le lii i a te ia. O na toa i lea o lana wā o rev.elder. Ua wheu wai foi tama i tonu i a te ia. O na whaapele o ia. A whai e whaapea. Sea le mea ua o whaapea ai. Walu foi o ia e whesili atu i le li. Ua tali mai foi le li i a te ia. E lua nuu o lo i tonu i a te oe. E lua lava nuu. E Fānau mai i a te oe. E sili o na malosi o le tasi nuu i le isi nuu. E nofo polonga foi le ulu Matua i le ui. Ua i le aso e Fānau mai o ia. Whaauta. O le masanga ua i tonu i a te ia. O le ena mua i Fānau mai, ua ena mu, ua pei se ofu fulu, ua lilo ia, ai o ia. Na lato whaai ngoa ai i a te ia o e sau. Muli ane ua Fānau mai ai lona uso, ua atu foi lona 5 i le muli vai o e sau. Ua whaai ngoa foi i a te ia o Iakopo. O le onanga fulu o tausanga o Isaako na Fānau ai i la ua. Ua tupu nei tama o e sau foi o le tangata ia ua Poto i tulimanu. O le tangata avao. A o Iakopo o le tangata anga malu o ia. Ua mau i fale ie. Na alofa Isaako ia e sau. A ua ia ai ia na manu. A o rev.elder. Na alofa o ia Iakopo. Whamanuia tele mai le atua i lu tātou whaalongolongo ia nā whionga. Ia te ia o lona vi inga e whaavavau lava. Amen. Tātou te tāno. Lo mātou o tū ai, nea li I whamaoni. E te tausi I au whiangainga ma tangata, ma e whātau nuu I au lava I tū aso o tō whaina. O le ala lea e langona ai le loto maulalo o so o tangata. A wā le tau masina lo finangalo ma lau tangata na whai. Peitai, na e a whio ifo mo I mātou. Na o le eise tase ma whaia o na toi maua ai le so o tanga o lau tangata na whai. Ma la ua fio. O le telele o lo walofa muti vale, ma lo walofa wha mangalo. I lo mātou valea, ma lo mātou vai. Whaafitai le atuai. Ua mātou taunu mai le toi sa o le nei foi masina. Langona lava lo mātou loto whaafitai I lau tausi alofa I le tangata. E ui Tauiviga ese, ua whengai ma lau whanau I le o langa. Ua e saunia lava whaai unga le lei mō tangata tai tōtasi. I lo mātou sulu whai atu ona o puapua ngā, ua mātou tauivi pēr. Ua mapu nisi I o ao. Ua e au mai fo I awa noa nisi e whaaua wina ai le ola. O lo finangalo lea ua mātou talia I le loto whaafitai.
whamalo le atuai. Ua manuia na i o mātou mātua mātutua. E ui nā unga vale le tangata. Ua e whawhia fia ia i lātou. Ua manuia foi le nā wā yaso. I le uta ma le tai na whea ngai ma lau whanau. O leo atu i ngā ruenga. O whanau i a onga. E mai se whamoe moenga o a inga. Ua tau nuu i le manuia. Ua mātou fia i lava le ali ie. E vi i ae. Ma whaafoi i la ua fiolovi inga i te tau ai. Whaaftai i ala ese ua mātou fisota i ai. Ua whaalatalata mai i la tau o mamau. Ai mai se foi tiu te whaatino le tangata. Ua whaingo fie o nao lea tamai ua e au maia i a i mātou. Whaaftai e su i lau talere lei. Ua fisota i ai lau whanau whātua. O le foi ua vea ma fisosoani i tu aso mātou te vai ai. Whaaftai i au fionga pa ia. Ua o ao. A o ai ma whaatonu i o mātou wala. Whaaftai a nganga pa iai lo whaiva tō mumusu i o mātou loto ma manatu. E ui fōi na tau le langona lo si ufafonga. O na ole tu ina nau o mātou manatu. I mea ua tō sina i ai la mātou vaai ma la mātou whaalongo. Na ua lea vea maala e te tāwhia ai lo mātou saolotonga filifili. Whaaftai e su i lo manu mālo i li tōnga mau. O le whaolatanga ua umaona e au mai. Ua le mawhaia e se oli. O na tāwhia lo walofa whamangalo i li tangata angasala ma loto malo. Ia i lawa fio pere vi inga ma le whaamanu le atua. E whaavavau lava. Ua mātou whāto e se atu le atuai. Ilo mātou le iloa o i tu aso pa ia. E te whātau nu wai mea sili ua e whinangalo iai mo i mātou. Ua mātou le maua foi le on sai. E whātalitali atu i lo whaali mai. Ua ui iai i ala alo mea mātou te whātau nu wai au fuafua ngā lofa. Whaamangalo tangata le whaalongo. Losi maola whialo olo whai. Ua pōngi sao mātou mata. E iloa laua fio ma lo whaali mai. I le olo nisi ua mātou le fia iai. Se e alo whangia o mātou wola aunga te tā. E whai mea te tau o na mātou whaia. Ina ua tū mauti ngā o le ola fia tau i masui i a i mātou. Ma o mātou manatu. Whamangalo foi le mawhai. O na mātou whaia o le lenga i tonu o mātou a inga. Nuu, ai meise o au ngā ruenga. Ina u whapongi sa ina i mātou i le ola fia sao. Ma le vai mau lalo i nisi ua mātou wola whatasi. Le ngata i lea. Ua whainga tāo na whatau nuu o mātou tiu te e ao na whatino ina. Ina wawele ita maila e tū mau i o mātou loto. O le mwhai ei o na olo i le loto whamangalo e te whina ngalo iai. O ia mea uma. Whatasi ma le tele o angasala ua mātou whaia ma le iloa. Ai maise le ola whamāua lunga ua whaia ma le mautinoa. Se e alofa le ali ie. Maui mangalo i mātou uma i le toto po ia o Yesu ke riso. O lo mātou wali i whaola. No mātou ta mālo whai. Ua mātou te tālo mō mātou mātua mātua. Ia matua pēle tou. I lo lātou so i fua whauwhautua mō le manuia o a inga mau ngā ruenga. Se e alo whangia lo lātou so i fua sa ili. Ona o Tauiviga ese o le olanga o lātou o whengai. Whamanuia le alie i tina ma Fānau mai tanga. O whaile le foi ma Fānau iti. Ia e tausia ma leo i Fānau i le TAPUA'IGA.
Ma vea ma whanau e ola i au whaasino ngā lofa. Se e lofa mai le tau mawhai o whanau i a onga. Ai mai se fo i le tele o whaingtā ma whaafitauri o lātou o whengai o aso te itasi. Whaamanuia mai oe le atuai. Ma e lawe ina whanau ai le tele o wha o so songa. Wa mai le ia lo lātou tau mawhai. Se e whaamanuia i le nofo e se atu. Ma tia e o lātou a inga i nisi i tū o le nei tunu upo o tunu mamau. La vea ina ai le whengai o le lorangi ma le whama ioti. Wa mātou te talo mo whanau o whengai ma le ola o ina. E fia o ngā mo lau ngā luenga. Se e alofa le atua i lo lātou tau mawhai. Ai mai se ia le umau whaasoa alofa. E te wha o ngā i tūpulanga. Mo lo mā lo ma lo whinanganga. Wa whaingi tā o le wha moe moe wa lātou whengai. Se e alofa le li ie. Ma e whesoa soni ina. Alofa ina fo ila o whainga ruenga. Wa e wha o ngā mo lau ngā ruenga. Ia iai lo walofa i la tau wheau. Watu le malosi le tino. Malawe ina mai ai toa te tele o whenga iai ma lau ngā ruenga. Wha mawhanawhana mai lo wanganga i e o whanau noa. Ai mai se lau wala au alofa i au auna ma so se tasi wa mapuatu i o au. Wa mātou te tālo fo i mo sa moa. Sa sa e ma se sifo. Ni o mātou a inga i nuu ma le atunu. Ia whapea e whainga mā lo ma lau e kālesia. Ia manuia o mātou te itai ma tangata uma. Se e alofa i le sulu mai o le atunu i le nei tu o le rangi po nisi e tunu. E fia maua tonga fitinga. Ia e alofa ma whamanuia lo lātou sa iri mantangi solo. Ia whātua mawina pēr lo lātou whātua tua. O ia te oe le wha mai sili o mātou wola. O a Tauiviga le tangata. O ia te oe le au pēau o lo mātou lumanai. Se e anga le lei i whanau i vanga au o mālo. Ai mai se sā moa wā lala manonofo i so se atunu o le rolangi. A vea pēr ma amapasa le lei o lo mālo. I so se atunu o no nofo ai. Ia manuia whaiva ma whiau a whaasanga i ai le tangata o le nei vai a sā. Manuia fo i le māloni usila o mātou no nofo ai. Alo whangia le tamai tai pāre mia ma le kāpeneta. Ai mai se o whaia tonu mo le lumanai o le nei mālo. A mātou whalongo i lo whinangalo a o mai. Ia te tala mai e la ua fio loto o tangata. E i loa lo whinangalo o lofa. Ia whaso soni ina fo i le vai ma le whātau waa o le au auna. O nisi au a mātou te talo. Whātasi ma te talo le leoa mai loto o tangata. Ia whaia pēr i ai lo whinangalo. E ala la mātou te talo ia Iesu lo mātou wali whaola. Amen. Tātou pese i le atua i le pese lua se lau lua sifulu. Lua se lau lua sifulu le pese.
O le launga i suafa mamalu o le atua le tamā le alo ma le nganga po ia. Maua le matua o le nei sā i le fwoi upu e lua sifurulua o le tusi o Kenese na Faitauina. Ua wheua i fwoi tama i tonu i a te ia na whapele o ia. A whai e whapea. Sea le mea ua o whapea ai. Wa alu fwoi o ia e whesili atu i le li. Ua wheua i fwoi tama i tonu i a te ia. Ona whapea lea o ia. A whai e whapea. Sea le mea ua o whapea ai. Mo alu fwoi o ia e whesili atu i le li. O lo Autū manatu le nei vai e sā. Fānau mai ma le Tauiviga i ola. Fānau mai ma le Tauiviga i ola. O fuafuanga poto a le Atua i o tātou o langa. O le mea patino lava lea i le Atua. Wana whātūlanga fo i o tātou o langa. E wheso o tai malona mata i saua lofa i ai tātou. O le Atua na te fola mai. Ma Faitau nuu na folanga. O le whesa tai lona whina ngalo. Whapei o tangata. O wā o le mea lava ua ia fola mai. O le mea lava lea i ai. E le liwina e le Atua tūmanga nuu masani e tangata. I lona whina ngalo sa o loto. Ua whae ina ai le tangata le tau aloa ma Faitau waa. Ma ui mai ai lona whina ngalo alofa. E a vea ai le muli e whai ma mua. O le mua fōi e whai ma le muli. O tātou mātou ina le nei e sā. Lea ngā solonga. Ina o talia e le Atua le talo i sa ako le suli. Ina o tau nuu i a te ia le folanga le Atua mo apera amo ma sarau na Matua. Ina o wala wina e tuolo la nuu. Ai o i le mea o le awhasino atu e le Atua mo i la ua. O te whaia oe manu tele. O te whamanuia i a te oe. O te matua whamamaluina lo ingoa. E manuia fo i oe. Sa manatu Sara. O silinga le taunu o le fuafuanga le Atua i a te ia. Ona ua lo matua. O le ala leo le whaia o le tonga fiti a karala na au auna. Ma whanau ai sa maedi. Peta yane. Na vea mati ngā i a te ia. Le mea na ia whaia. Wana ia whanau a lava le tama. Whapei o na whina ngalo. I ai le Atua i a te ia. O le mawai o tau sanga e luas furu talu o na whaipoi puatu i sa ako i a Rev.EL.DER. Na te talo ai i sa ako i le Atua mo Rev.EL.DER. Ina ia whanau ina se atali i mo ia. Sa atali le Atua mo fo ina le whanau mo i la ua. O tama e toa lua. Sa whapei foi o apera amona ia te talo mo api maleko malona a inga. Ona te talo leo apera amo mo api maleko. Malana vā, mana au una fine. Ona lato whana nau leo. Uwhapea i sa ako i le whanau mai o e sau mai a kopo i a Rev.EL.DER. Sa fola e le Atua le whaia o apera amo masara. Manu tele. Ua whanau mai i sa ako. O le amatanga o le whataunu ina o le folanga. Ua whaawa wina le folanga i le whanau mai o le whanau o i sa ako ma Rev.EL.DER. E uina lo aso i lo la whatasia. Ma fōringa le tau nuu le folanga na whaia i ona Matua. A o le Atua whaamaoni. Na tausi i ana folanga.
Ua mana tua pea e le atua ana sa fola mai. Ma ia Faitau nuu fo'i iona I tu aso e te tau ai. E pepole vale le tangata. Ma sa ili tonga fiti le tangata e Faitau nuu ina ai fuafuanga pa ia le atua. Ina ua manatu o silia le taimi. Peitai le atua ilona mata I sau alofa. E iai ona tu aso. Ma ona taimi pa ia ua ia si la fia. Whapei ona mātou wina I le tana. Sa feu wai tama I le manawa o Rebeka le tina. Ai o le ana tupu ai le popole I ate ia. Pea whape whea tangata nei a Fānau mai. E iai e se Faitau. Pe saunga le mu ea ia tangata o le a ia whānaua. O lo la feu wa I tonu I ate ia. O se whaaringa ea mo ia I mea o le atu tupu I nei tangata. Mano la o langa I le lumana. Le ala le na fua I le fisili ato Rebeka I le atua. A whai e whaapea. Sia le mea ua o whaapea ai. Walu fo I o ia e fisili atu I leri. O le tina walu wae I le atua I lana te talo. Ua le sa ili atu Rebeka I Faitau langa o kanana. Matua o kanana. Mai la tou au ona I malu o tua mo se feso soani I ona mafutianga. Ina ia whamatala mai I lona le malama I tangata o ia tau ave. O ia sa ili atu I le atua o isa ako. Mo se tali I ona whawhitau. O le atua fo I o tali mai I wha moenga o tangata I toa lua o ia fo ai mo I la ua. O le a Fānau mai. E lua nuu o loo I tonu I a te oe. E lua lava nuu e Fānau mai I a te oe. E sili ona ma losi o le tasi nuu I le tasi nuu. E nofo polonga fo I le unu matua I le ui. O le atua o ia wha I loa I a Rebeka I le teimi mua. O le masanga lana whanau. E le ngata I lea. O ia tama. O le tupunga I la ua o nuu e lua. E vea fo I le unu matua ma au auna I le ui. O sea a lea I tū maanga masani a inga ia ona pō. Wa o mai fo I nei yaso. A wā o le unu matua. O le ali ia o a inga ia ngā nuu a tangata. O le maua fo I le tusi se tala. Na whaamatala I nā tua I Rebeka lea whaalinga mai le atua I a te ia. Ia isa akolon to lua. Pe le o le ala ma le mafuanga lea. O le alofa ina I Rebeka o Iakopo. Pe tai le ta maa. O ia tausi pea I tū masani lona atunu. Whatasi malona fia I le tama matua I ona whaiva whatama tane. O le tuli manu o le vau e ola ai. Ua tauivi tama uma I ola. O e sau I lana au whana e ola ai. A Iakopo ua mau o ia I whale ie. Wola o ia I tonga fiti malona mafau. O loo muni mai tala I le whao e Iakopo o manuia o e saulo na uso. Peitai. O whaailoa mai mo le urua I taimi le tōwhia o I la ua. O tai o nu. O ana whai e sau matupunga o tangata o e toma. A o Iakopo ma ana whanau. O tupunga I la tau o Israelu. Sa I ngofo I la ua I ia nu. O la o langa I tonu o le a inga. O se Tauiviga lea. Na whea ngai mai la ua I o la o langa. Sa whaaria pēr lea Tauiviga. I le ngā solonga o lo la ola. I le avea I Iakopo o le tofi o le uru matua.
ma le whaaseeina o Isaako e Iakopo. Ma ia maua ai, toe o manuia, ina ua toe ina lorna tama. Le upo Isaako ia Esau. Ina ua tuai atu, whaauta. Ua o tō fia o ia e whai maali i ia te oe. Ua o tō o tu whai mo ia o na uso uma, e whai mana au auna. Ua o whaamalosia ia i le saito ma le waina. Se a foi se mea o te toe whaia mo oe lo watali. E ui o se Tauiviga ia ola i tū uma. Mo fōlinga o lo tau mo whaile tasi e whātoa i lalo i leisi. O le mwhai o na ave e sea ai e le atua lo na alofa mo i la ua uma. Sa whaamanuia fōi sa ako mo e sau. Whauta. O le whanua la fule mu le mea e te nofo ai. E te toi fōi le sau mai le langi lunga. A o fōi. Ina whaasa o loto oe. Na e ngau sia ai lea o lana amo na ilo ua. E ui fōi ina sola whaasuru sulu i a kopo. Ona o le fefe ilo na uso Matua. Peitai. Na toi tāpena e le atua le ala o le whealwhaninga. Ina ua toi fōi i a kopo e whaale le atu ilo na uso. Wawe fōi e saua nā wā. Ma o nā tali, ma o nā whini. Ma tangata uma o lo na ainga, ma na lafu, ma na manu uma. A toa ma na mea uma ua ia maua i le nuu o kanana. Na ia aluatu i le tasi nuu i lo na uso i a kopo. A ua tele la mea e le mwhaifoio no whatasi i la ua. Ua le mwhaifoio na la mau whatasi i le nuu na la au mawai. Ona o le tele o la manu. Ua nofo e sau i le maunga o se ibra. O e sau o e toma la valea. E iai tu aso le fifuri tuai. E iai foi tu aso le lenga. O taimi o le atua i o langa o tangata. Mo maua e nisitu singa. Le iai o le suinga i le vao o Israelu ma e toma. I le mawai atu o Iakopo ma e sau. Ina o foi mai Israelu nei e kupito. Na te ena e toma ma lona tupu le uiane o Israelu i ona lau ele ele. E ui na whātonga mose. E le ise mea e tangofia pe whaaleanga ina o le nu. I lo lato ui ane i ona whanua ma le ala o le tupu. O le mwhai e toma ma lona tupu. Mu whaamauina. Nā wina atu le Israelu o le savali le tupu o e toma. O lo whaapea. Se i ui ane i lo nu. Ai le i whaalongo le tupu o e toma. Ua whai foi e toma ma whaalawe lave i a yuta. I lona saolo tonga. Ua o mai i nei ona pō. Ua tāua foi e le profeta o Amosa i le valu senaturi. O lo whapea mai le li. E tolu anga sala e toma. E whafoi. O te le li liu ese aila na sala. O ana ia tuli loa i le pelulo na uso. Na ia le alofa lava. Na sai pea lava lo na ita. Na tausi pea lava lo na ita tele. Ai au te tō e nātu le awhi ti manu. E whaau matia ai maota o pōsara. Sa whapea foi ina ua osfa ia maholo palaina i Jerusalema e Papelonia. Ua whaamauina il profeta o Petuia. E matua whaamaina oe ona o lou sāwā i lo uso o Iakopo. E whaau matia foi oe e whaavavau. O le aso sa e tū ai e whaafea ngai. O le aso sa vea ai whaatangata o taua ana au tangata ese.
Na ulu atu ai fo i tangata ese i ona whai te toa. Ma la tau whai eile vili i Jerusalema. Sa i ai lava oe whapei o so la tau. E ui, ina whatonu ina tangata o Israelu. E wai te ino i so sa e to ma. O wa o lo uso lea. Pe tai e to ma. Sa la tau te ena leanga le le yatu i a Israelu. I ona pua ngā. O lo tato o langa. E whenga i pēa ma Tauiviga o le ola i e so uma. E a mata mai lava i lona fuafua ina. Ma le taua veina e tina o maitanga. E o atu i le whaatosanga ina o le ola. I a tu ese ina i tina ma tangata fau e Fānau mai. E ui o la sanga ia o le fuafuanga le atua mo tangata. E ua whenga i pēa ma Tauiviga le whaingofie. Ua whapea manuanga o loto o tangata. I puapua ngā ma mawha e whengai. E ui na fō ia ti ngā. A ua avea pēa ma ila e longa ona tūlanga i o langa o tangata. Peitai. Tātou te mutuata li tonu ma le whātua tua whamaoni. E ma whaia e le atua o na ave e sea ia mafutianga lo loto. O lo tau ave pēa i o tātou o langa. Ua whasino mai mo i tātou le mataupo le nei aso. Le atua whamaoni ia i tātou i ana wholofola ngā lofa. Whapei o na ia alofa ina i sa ako ma Rebeka ma la Fānau. O le talo ma le whātua tua whamaoni atu i le li i malona alofa. Na te whaia ai wā venga i o tātou wola. Tele taimi tātou te sā i lia i awala alo e ui ai. Ina ia whaamali e ina mea o tātou mana nao i ai. Po fuafuanga foi ua loa o na tātou whātatau wina. Ai lei whātau nu wina. E ngalo pēa ia i tātou. Le atua ma o na teimi pa ia. Na te whaia ai mo i tātou mea sili. E ui na lua se furu tau sanga o le Mafutaga ai sa ako ma Rebeka. Ai lei maua se Fānau. Ua ona se furu fo i tau sanga o isa ako. Peitai na te talo i sa ako i le atua. Ma loa ai le tina e pā. Sa te talo mo se atali. Ai fo i mai e le atua le Fānau. O tama e toa lua. E le ngata i lea. A o tupunga o atunu. Ma lo e lua. O Israelu ma e toma. O le atua e fōa i tele mai. Ma whamaoni i ana wholofolanga mo i tātou. Pau o lea. Ia le uma lo tātou whātua tua atu i a te ia. E fōa i mai i ona i tu aso e te tau ai. Ona manuia e lava matutoe mo i tātou. Wa mai fōa i mata aupo le nei sa. Ia whamaoni le loto whamangalo. Sa toi le lei e sauma Iakopo. E ui na ti ngāle mea na whaia Iakopo ia e sau. Ila la Tauiviga o le olanga ia feola. Ai na loto whamangalo le uso Matua i le uso laititi. Au le whapea na malo e toma ma Israelu. Na tutupu mai ia i la ua. Awana tuli loa le ita o tangata o e toma. Ma le whatanga i na Israelu e ui atu i ono whanua. Sa le me whai fwoi ana whisoswani. Ina ua mo mia e yuta se whisoswani. A whatafuna ina e le malo Papelonia i Jerusalema. O manua o le tua nai. Ua whai pēa mati ngā o le nuu o so uma.
Ko le esei e toma ma tātou. E fia e tau tala i le loto whaamangalo. Ai le whapea ina o tātou wola. Whetala Iesu. A ua tau te whaamasino atu. Ona le whaamasino ina mai ai lea o outou. A ua tau te whaasala. Ona le whaasala ina mai ai lea o outou. Ia outou whaamangalo ina atu. E whaamangalo ina mai ai outou. O lea fo'ilo na whinangalo. Ina ua whesili pēteru i a te ia. Dea li ie. E anga le anga whaafia ea lo uso i a te au. Mo u whaamangalo i a te ia. Se i atu fitu ea. Whetala i atu i e su i a te ia. O te lefa i atu i a te oe se i atu fitu. A ia whaafitu ngā fulu ni fitu. O whape i mai a tātou Tauiviga o lo whaia i leo langa. O ea o le tasi o e ita whaamoe moe. Malamalama e tau i masui. E tau i atu i mea leanga i e o le fia pēa iai. Ngā o mai le tāua o le loto tele. E alu ai. E whaia le whaale leinga ma le ua e le fia iai. Ia whaamaoni le loto i le atua ma lona alofa. E ma whai, ona e i loa atu ai o ia. I le o langa o le uso o urua masasei. Le li te akono se te whano. Na whiriwhiria e whai ma te akono e whasoswani i ngā luenga. Na oti o le uruai māturo o le tala le lei. I lima o tai ma sani te rini. A o ia fola i na atu le tala le lei i a Iesu. A o tauivi ma ono pua ngā. Ina o whetongia o ia e tangata. Wa ia whai ane. Le li ie, Iesu. Ia e talia mai lo nei a nganga. O tō toli foi o ia ma langa atu ma le leo tele. Le ali ie. A ua e te tui na atu le nei anga sala i a te i lato. O le soifuanga na ia o mai i le ali o Iesu. A o tau i le sa tauro. Na ia whetalai. Lo ta mai. Ia e whamangalo i na atu i a te i lato. Wala tō lei loa le mea wala tō whaia. Sialo manatu, maso manatu. I tātou tangata le loto whaamangano. O le Tauiviga tele lea tātou te whenga i pēa o leo langa. Ai a vea, whaataitainga le leina tuina mai e Iesu mo i tātou. E whai ma whaavae. O lo tātou o langa tauivi. Ia o tātou wola. Ia manatua. O le loto salamo. O le ola whaatuatua. O le loto whaamangalo. Pau lea o le awala. Tātea ngai ei pēa i luma. O wheua i fō i tama i tonu i a te ia. O na whapea leo o ia. A whai e whaapea. Siale mea ua o whaapea ai. Walu foi o ia e whasili atu i leri. Fānau mai ma le Tauiviga i ola. Amene. Tātou pese i le atua i le pese. Se lau whasfuru ma le lua. Se lau whasfuru lua le pese. Sa
se o tātou tāna. Le tuai. Se e whātono mai la mātou savali ma o mātou loto. Le e whaiona mātou I lolo whaari mai so se tauivinga o leola. E whea ngai ma lau whanau. A o ina I mātou I lau finangalo whamangalo whamaoni. Ia whaia ai mea uma o le a whasanga I ai lau whanau o le nei vai sa. Mo vi inga o loma malu. Ia tuma mai I o mātou lunga malunga o lau whanau whātotua uma I le langi. Lo manuia ma lau file mu le atua le tama. Le alofa o ke riso lo mātou o li whaola. Mafuta ina pe mātou e la o fio nganga po ia. E whaavavau lava. Amen.